Christmas thawn pehpar in question ka lo sut ding i, okay, cumi question panga a si ding i, dikten in sim thluh thei le cu dollar 5 na hlawh ding. Okay. Okay, ready? Question number 1. Mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak siangpahrang tiah kawh a si ding timi hi ziangmi bungcang sungah a um? Isaiah 9:6. A dik, Isaiah 9:6. Question number 1. Mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak siangpahrang tiah kawh a si ding timi hi ziangmi bungcang sungah so a um? A bu le a bungcang lawng kha. Ai, ka thei lo. Thei lo ti? Lungawi si le cu 5 na sung maw? Question number 1. Mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak siangpahrang tiah kawh a si ding timi hi ziangmi bungcang sungah so a um? Isaiah 9 cang 6. Yes, a dik. Va thiam ve. Question number 1. Mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak siangpahrang tiah kawh a si ding timi hi ziangmi bungcang sungah so a um? Luk bung 2. Luk bung 2, ka thei lo. Okay. Himi Bible bungcang hi thukham hlun lamah um, a thar ah a si lo. Oh, Isaiah. Okay, Isaiah. Bung 53. No. 53 a ti, a dik maw? Isaiah sungah si ka thei lo a. Okay, a si le cu sung na pek ding maw? Sung ka pek. Pek ko te. A si le cu dollar 5 na hlawh lo maw, lungawi. Mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak siangpahrang tiah kawh a si ding timi ziangmi bungcang sungah so a um? A bungcang sung lawng kha. Thei lo ti. Mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak siangpahrang tiah kawh a si ding timi hi ziangmi bungcang sungah so a um? Ziangmi bungcang sungah so a um khami, a lar tukmi Bible cang si khami kha. Ha? Okay, voi thum ka siar ding e, voi khat, voi hnih, voi thum. Okay, sung na pe tia. Lungawi si le. Question number 1. Mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak siangpahrang tiah kawh a si ding timi hi ziangmi bungcang sungah so a um? Bungcang, a cabu le ziangmi bungcang sungah timi kha. Thei lo te. Sung na pek maw? Yeah. Okay. Sila cu 5 na ngah lo maw, kan ngawi. Question number 1. Mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak siangpahrang tiah kawh a si ding timi hi ziangmi bungcang sungah so a um? Matthai cu si kan thei cia lo. Okay, ding lo sim ding, himi Bible bungcang thukham hlun sungah um, a thar ah si lo. Isaiah. Okay, Isaiah bungcang. 40 le ti hrawng si. A va hla ve. Na va duh hla ve. Okay, a dik lo deuh. Isaiah cu a dik zo. Bungcang cia cu ka thei lo. Thei lo ti. A si le cu sung na pek maw? Pek ti. Sung kha men nang. Okay, cu dollar 5 na hlawh lo maw? Mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak siangpahrang tiah kawh a si ding timi hi ziangmi Bible bungcang sungah so a um? Sam. A si lo deuh. Thei lo te, khoi. Ka siar ding voi thum. Voi khat. Voi hnih. Voi thum sung na pek maw? Okay, lungawi si cu 5 na hlawh lo maw? Lungawi si le ka. Question number 1. Mangbangza remruattu. A cakmi Pathian. Kumkhua i Pa, daihnak siangpahrang tiah kawh a si ding timi hi ziangmi bungcang sungah so? Ui, ka thei lo re. Ziang cang kha. Oh. Ruat sal to kha. Oh, ka thei lo re. Thei lo ti. Lungawi si cu dollar 5 na ngah lo. Question number 2. Oh. Judea ram ah zo in siangpahrang a ṭuan lai ah Jesuh a suak? Judah ram. Okay. Herod. Oh, Pathian ve cu a hlawh hmel paisa. Judea ram ah zo in siangpahrang a ṭuan lai ah Jesuh a suak? Judea ram ah zo in siangpahrang a ṭuan lai ah Jesuh a suak? Thei lo ti. Lungawi. Question number 2. Judea ram ah zo in siangpahrang a ṭuan lai ah Jesuh a suak? Herod. Oh, Pathian ve. Question number 3. Nisuahnak lam ih mifim pawl in in bum a si timi kha Herod in a theih tikah ziang a tuah? Mifim pawl. In bum a si timi kha a theih tikah Herod in ziang a tuah? Ziang ka ti ding, Bethlehem khua i, si maw, Egypt ram. Okay, Bethlehem khua i nauhak. Si maw? Okay. Nauhak kum 2 tang i, okay, nauhak pawl kha that thluh dingin kha thu a pek. Okay. Si kem? Kum 2 tang nauhak cu a si ṭheh ko, amah lawngte a famkim ciah lo. A famkim lo, ka thei ve nawn lo. A dik ko cu in simmi kha maw? Kum 2 tang nauhak hmuahhmuah a that ṭheh timi kha a dik ko nain thu a pek. A famkim lo, aw, that ṭheh ding thu a pek ti kha a dik ko nain a famkim deuh lo. Famkim deuh lo. A dikmi cu si, asinain a famkim lo deuh. Kum 2 tang nauhak ah khan mipa kan um i nunau kan um. Si khawh. Mipa hmuahhmuah. Okay, ka lo bawm maw? Okay, number 3. Nisuahnak lam i mifim pawl in inn bum a si timi kha Herod in a theih tikah ziang a tuah? Kum 2 tang naute a that. Cumi hlan lam. Kum 2 tang naute a that lawng kha a dik nain a famkim deuh lo. Aw, si lo. In suh dan kha ka thei thiam ciah lo. Okay. Nisuahnak lam i mifim pawl in inn bum a si timi kha Herod in a theih tikah ziang a tuah? A tuahmi kha ziang so a tuah? Mitui rang simi kha a dik nain kha a famkim deuh lo. Famkim deuh lo ti. Aw, a dik nain a famkim deuh lo. Ka thei ciah lo, kum 2 tang. A dik kha cu a dik. Jesuh a suah ni thawn ka in a van ṭuat i ti. Kum 2 tang naute hmuahhmuah a that ṭheh ti lawng kha ka thei ciah. Cumi cu a dik. A dik nain a famkim lo. Kum 2 tang nauhak ah mipa kan um, nunau kan um. Aw, mipa hmuahhmuah that ṭheh ti si kei cu ti. Okay. Ka lo sim maw, ka lo bawm maw? Awle, awle, thei. Okay, question number 4. Rom ram sung hmuahhmuah ah mipum siar i hminnak thluh dingin thu petu kha zo so a si? Rom ram sung hmuahhmuah ah mipum siar i hminnak thluh dingin thu petu kha zo so a si? Herod amah thotho. Rom ram sungah. Rom ram. Sung ka pekmi tla ka thei lo. Okay, sile cu sung pek ti. Aw. Sile cu pehsan a sung ve maw? Rom ram sung hmuahhmuah ah mipum siar i hminnak thluh dingin thu petu kha zo so a si? Ka thei lo, khami siangpahrang hmin kha. Aw, sile cu voi thum ka siar kei, cumi in sim thei lo cun. Poi lo, ka sim thei lo. Okay, sung na pek ti si le. Okay, lungawi, 5 na ngah. Mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak siangpahrang tiah kawh a si ding timi hi ziangmi bungcang sungah so um? Isaiah. Okay, Isaiah. Okay, Isaiah. Isaiah. Voi thum ka siar kei. Sim thei lo, na sung ning. 5 na sung ning aw. Isaiah cu mi sungah um. A dik nain a bungcang kha hin sim ṭul. Okay, ka siar ding. A bungcang kha cu. Voi khat. Ka thei lo. Voi hnih. Voi thum. Lungawi, na sung maw? Sung. Lungawi si le.